Manipur Top Channel dagi video amta update tawjage ngasi ayuk phongbasi phongna January gi tang kunda nongmai kablak pada chenaba ama fare hawkiba tha asigi tara taruki numidang pung taruk makhairom taba matamda usoi pokpi mairel khul makha ta thabigi yum amada nisha phaba changlubada nongmai kapthorak padagi miyoi ama laikhidaba thangdokta chenaba miyoi ama Thawal District Police na fare Farba miyu edugi maming MD Abdul Majid Say Kuntrago Homdoi Apokpa MD Rosan Ali Kawe Lilong Mairen Kul Makhadagini Mahak Amadi Manau Nupana Nisha Pava Lakiba Lilong Police Station gi team amasung O Lilong Anti-Drug Association gi alada gi volunteer sing tamna double biren nungmaina kapakpada MD Sajid Khan Say Kuntraga mga Apokpa MD Azad Khan haidibul Lilong Mairel Kundagi miyu asit laikitabani hain sufungdorakli aduga atopa maru eba pawamana kidnap tauruba sinmi mari kalhore akaknaba paw ama phangbadagi khulai paiba sakhangnaba singna kidnap tawkiba BPIL gi sinmi mari combined force na kalhore police ki paw na hai Tamenglong district police amasung kuntraga tare suba Assam Rifles ki combined team da kungo homdoi suba Assam Rifle amadi sam ga taraga mapan suba territorial army na mateng panglaga Tamenglong district ki manung sanba Tosem area da rescue operation chatabada sinmi mari edu kanmangam khibani haire kanmangam laba sinmi mari adudi Nagawon Assam dagi Minta Laskar say nipugo taru apok palay kidraba Zogen Laskar Bihar gi Samastipur dagi Dev Kumar Mahanto say kuntraga mga apok pa Damodar Mahanto Jiribam dagi Gunadar Sinha say kuntraga taret apok pa Manmohan Sinha amadi Golayatagi Hemanta Singha say kuntraga nito apokpa Dania Singhane makoy mari Tamenglong district ki manungsan badalayba makrutong manaki thabak supom amadagi tha asigi tara mangada masak khangdaba singna kinep tawkhibani haina su paw sina makata na phungdoragli. Thank you.